Wah. Alah. Alah. Weh, banyak ungkih ko. Eh. Eh, Honda tagolek lo tadi, ah. Honda, ade. Eh. Kaji ngan airport ade, munggah tu gak nande. Eh. Tolong. Tolong, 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 tolong. Masuk, masuk, sama. No, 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 no. Eh, mandi. Eh, bayonyo, ha? Honda saya. Deh, baa tanago Honda lah. Pandi ambo dah. Wah. Deh, banyak urang gila. Mamakan padi. Tong, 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 tong. Deh, sakik kau dah. Lah, pernah dah deh. Mananden jang, eh. Eh. Ah, tolong dek lah. Tu nyo ungkir, eh. Padi dah, nyo dah makan awak dah suah. Eh, tu ada, eh. Ha. Tibo liak, eh. Deh, tu ado ujuang ungkir, ha. Kama, kama. Eh, lah marongak ungkir kiro, eh. Ah, Honda tu golek tu, habis minyak awak. Ah. Eh, mandi den. Di baco deh, ya. Ah, dah, betul lah. Api ang tongkang lah. Yang tongkang ni mau isuak leh. Api leh. Tongkang, Pak, padi mudo lo. Idak bidung ge yo nye den. Dak makan den. Putiah aia deh. Eh, baa raso lah. Ah, cupek lah. Ah, cari tongkang lah. Ah, den tongkang leh. Tak tolok den leh lah. Abih dongge dah makan den dek. Apo dah? Yalah. Apo dah? Cari lah dah. Hah? Yalah. Apo dah? Hah? Apo dah cari, ha? Awak cari. Ayo, apo dah? Alah. Aku baju ko dah. Ah, tu lah ado ah. Tu tekan. Dah aku lah. Woi. Eh, ingat lo. Aden lo riak-riak. Eh? Pai ka ma? Pai ma? Alih muang nan gai kojo. Nan urang talu itiak. Salah. Ni, ni awak mua deh. Kuah. Nongkang padi. Nongkang padi. Padi mudo ka tongkang? Indak makan den dek ni, unggi ko unggi makannyo. Tu buko agiah tali panjang-panjang ka isi amu. Di tali tu indak ado den nah, den nah. Amu jo Honda den nyo, tegolek den, buko jo Honda nyo ni. Tandi Honda den. Eh, gaji ah. 2.000 sabulan. Ah, 2.000 sabulan. Ang pai ka ma rencana? Eh, butir nah. Anjiang ketek, kenek ah. Ah, lah buliah ulen tali ah. Eh, lagi kiro kah? Ah, ah, ah. Tu modal lah, deh. Ni bapangigik bagigi kah? Ah, ah. Weh, dah, dah. Ayo, betul lah. Ano, sakobek lah undang onjang tu. Nyo gaji, eh, nyo. Nyo, ka baropen ko lah. Gaji 20.000 sabulan. Ah, ni lagi ang 25 sabulan. 25 sabulan? Iyo. Balah. Buliah nyarah ciek deh, deh. Tapi bohong. Ayo, cik, cik. Omong dak? Ado nongkang sorang lai. Kai nongkang sorang dah kah? Bisuak lah, bisuak, bisuak. Ah, bisuak lah, eh. Kau jangan lagi ah. Hari lah gaji kami. Jadi ah. Banyak ungginyo tu, tu unggi, unggi nonggok dia. Kajik lah. Ponek ngajuik den, ang lah jonda den, kojik lah balari den. Dak jo umua deh. Datang dek. Ni, ni, ni. Ah, tu bajang lai. Tu tongkang ni, yo, per hari lah gaji kami. Sawah godang. 1.000 sahari. 1.000 sahari, dak suk itu lah. Ah, 80 sahari. Nasib. Alah kojo lah. Ado kojo nampak lah. Pitih dak ado lai. Kak dong buek kojo lah. Langsuang buek kojo lah. Kule-kule lah badan. Ai lah muang deh. Eh, awak sorang tolok dah. Cuman bakule sorang ah. Mak bakule deh. Tolok mungkin eh. Eh, Mak. Bakule. Ade mamak kulei ko. Nah, kacak samo-samo. Ade mamak kacak ipekkan. Kacak. Eh, cubo mak kulei lu ah. Ado kojo je ah. Kacak, kacak, kacak. Kojo ah. Oh, mak apo ah? Jangan kayak kacak mek tu, eh, santai lah. Ini lolok, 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 kalau lolok. Duduk sekolah, duduk sekolah. Jalan kinyo. Bingung ini ado pitih ah, kojo dak ado. Awak ado kojo mak kulei. Are. Tongkang sawah deh, cak. Sawah ko nan godang ah, nan mudo deh. Mudo mah satongkang lah. Iyo dah. Awak, awak makannyo. Abi dunggi nyo. Oke, kuik lo gah, ha. Tu bali boreh. Ah, le mau kan, ah. Cek lah kawan ko mak kulei, le mau mak kulei. Bara, Bang? Batigo urang nyo. Wah, nampak kini lo. Gaji bara? Gaji, 80 sahari. Ah, 80 sahari. Bagi duo. Bagi duo. Bagi tigo kan? Ah, ciek, duo, tigo. Bagi tigo. 90 kami tambah, bagi tigo. Ah, jadi. Le muang. Lai. Padi dak ado kojo ang. Iyo, pitih dak ado ah. Ah, tu ah. Bisuak tongkang tu deh. Bisuak. Ya. Ah, deh. Jadi, jadi. Makan, makan, bah. Ya, makan, bah, makan lah, makan aman, si jawi banyaknyo. Boli nasi. Nasi bungkuih. Nasi bungkuih. Dah ayam berah. Dak. Tu. Tolu. Tolu. Le muang kan? Lai, lai, ah, lai. Bisuak 890 sahari. Lah, den, ah, ka rumah lo. Yo, lah, lah. Baliak lah. Bisuak ang tongkang deh. Ah, lah. Bok lah, diam, Zak. Cepek, cepek, cepek. Kano per hari, Zak. Kalau malamo, tek. Jadi. Banyak pitih, Zak, eh. Banyak pitih, Zak. Iko sahari 30, apo 90 lagi. Bagi tigo, 30, Zak. Ah, yo. Kalau malamo, Zak, deh. Bisuak saminggu. Sahari ni sasabik. Ah, lah, baliak lah. Lah, lah. Te duduak tu. Leh, oh, boli nasi makan. Makan. Wah, aduh, kami buat jalan jang ah. Tong nanti konjek lah turun dah. Tu, ado nawaran nongkang, nongkang. Sawah ma tu? Tu, tu ah. Sawah iko? Iyo. Tak tahu kan sia punyo sawah ko dah? Tak. Iki punyo cek eh. Iki ma ko? Anak Kaman. Iki cengkeh deh? Iyo. Oh, iyo. Kalaparan apo je tu? Nongkang, wai. Bisuak ari. Padi mudo ke sabik eh? Iyo. Lah payah den lah, ngaji unggeh so cek. Iyo. Betu inyo tadi? Iyo. Tongkang lah dang ko, den agiah 90 sahari bagi tigo dang ni. Nasi den bolian. Oh. Iyo, iyo, kami. Gaya itu. Ha. Amak ni mupan wajib unggeh kinyo mah. Ha, inyo nongkang deh. Iyo. Yo, Marcel lah. Yo, Marcel. Yo. Mak Jumaik Itam ah. Mak Itam. Ah. Pajak ka Mak Itam yang koriang tu. Ah, yo. Yo, yo, parah tu. Baa lah. Nah. Eh, Mak Kulai, bilo tibo? Eh, baru lolok dia jaga. Di ma lolok, Mak Kulai? Siko. Iya, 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 iya. Iya, dah aman iki. Sedikit, sedikit. Mantap. Kamera action. Oke. Padahal tantu bana dek lah. Yang mana? Yang kumbang. Oke, mantap. Kumbang ni olah. Rancak api kumbang bodoh, sombong sini. Kami peminum, Pak. Iyo, sawah aia minum. Ah.